A veces me detengo en ese paisaje con niebla en el que entreveo la presencia de algo que no llego a comprender del todo. Ayer me sorprendió un rumor de hojas. Me asomé a la ventana y sentí crujidos de ramas y ruidos vegetales. El sol estaba cayendo en una tarde de juegos en el parque. Recojo la ropa y lo vegetal sigue estando presente. Sonidos vegetales aparecen entre la niebla y se confunden con las palabras, las pisadas y la presencia del rumor de la ciudad y sus encuentros. Las siluetas que antes andaban se han convertido en piedras, como si fuera la presencia de su memoria. La vida transcurre y hay una existencia que queda flotando, como si fuera el recuerdo de algo vivido, pero olvidado. La arquitecta del recuerdo se queda atrapada entre una madre selva que fluye y se obstina por hacer que todo vuelva a la tierra, desmenuzar con sus raíces las piedras, las maderas y las puertas que otro día fueron huecos y paisajes de vida. La madre selva sube por mis piernas. Resistiendo al viento, voy trenzando ramas que se inclinen y no cedan a lo inevitable. Pero por un momento consigo mantenerme flotando entre el aire y la tierra. Sentada, observo la planta del pie. Empiezo a hacer un dibujo para comprenderlo mejor. Hasta ahora no había sido consciente. Sentía algo, una presencia. Ahora soy capaz de entender lo que ocurre. De nuevo está surgiendo una nueva rama. Esta sale con más fuerza. No intento detener esa presencia. Ya se ha hecho natural en mi vida. ¿Desde cuándo fui consciente de este rumor? De esa vegetación que me acompañaba en la noche, vegetación nocturna que amanecía con un rocío. Amanecí un día con hierba en la nariz. Estornudé y salieron hojas y tallos y la cama se inundó de madre selva. Una fuerza que invadía todo lo construido surgía por todos los lados. Árboles, vegetales y flores, todo estaba inundado, pero muchos hacían como si no viesen, o en verdad quizá no lo veían. Otro mundo que invadía un mundo seguro, cuidado y perfecto. El agua fluye como la memoria. Comprendí que mi vida había sido un pequeño sueño de orden y construcciones, un juego de niño, y que yo también era como una especie distinta de árbol, y mi ley, la naturaleza. Que esta ciudad pasajera debía inventarla cada día y que todo estaba transitado por esta fuerza violenta y amorosa que nos ayuda a despojarnos de la ropa y nos hace sentir que somos libres si nos descuidamos.